Aengx ndau wuov, aengx zunh doz sou mv jiex naaiv ndau wuov gengh ndau wuov kouv nyei oc ndau wuov. Mbuo zuqc zoux siepv, oix zuqc mingh siepv nyei. Mv baac yie mbenc hnangv haaix yie mv hiuv duqv ndongc haaix siepv bei. Ih jangx zuqc wuov jiex daaih wuov norm hlaax yie zunh doz, yie ndau liuz saeng-fuqv yiem wuov ndaangc oc. Yie zunh jienv mingh, nzunc hnoi buatc ninh hiuv duqv ninh tengx jienv daux gaux. Yie nyei qaqv ziouc daaih liemh za'henv faaux. Hnangv ndau wuov Mose daux gaux weic Joshua mborqv jaax liuz ninh zoux. Yie haaix zanc mingh haaix ndau zunh doz, yie mbuox ninh mbuo jiu-baang meih tengx yie daux gaux jienv. Mv zeiz nor daaih yie king naaiv, mv zeiz nor mbuo mv daux gaux nor yie zuqc kaaix king nyei nor. Naaiv yuoqv nyei ziangh hoc nor gengh haih nyei. Gengh ndau wuov. Ok, yie daaih hopv dongh wuov. Fin-saeng yiem jienv wuov ndaangc nor mbuo zunh mv horpc, ninh mbuox deix mbuo, njaaux deix mbuo nor. Ih hnoi mbuo maaih dauh fin-saeng yiem yietc Taiv deic-bung daaih oc. Meih mangc taux ndau wuov haaix norm dorngx zoux mv horpc mbuox, ndau wuov njaaux. Laengz zingh camv oc. Ih hnoi nyei jangx ndau wuov jauv mengh gorngv deix nyei, nyei hoc-dauh gorngv Yesu Giduc nyei kuv bou oc. Yie gaav norm zunh doz nyei, yie gaav wuov dauh Janx nyei ndau wuov porv mengh Ging-Sou nyei ndau wuov commentary nyei ndau wuov qorng. Da'yietv, kuv bou. Da'nyeic, gan longx Tin-Hungh nyei bou. Da'faam, lingh wuonh hlo jienv faaux nyei bou. Buo nyungc oc, ih hnoi yie mangc buo nyungc. Yiem naaiv da'yietv Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'luoqc mingh taux 16. Yie aengx oix doqc deix yiem da'yietv mingh taux da'hmz nyei mv baac ih zanc yie mangc naaic hnangv. Baac ndaangc mbuo doqc Ging-Sou yie gorngv deix weic haaix diuc yie mingh norm topic, weic haaix diuc yie gorngv hnangv. Weic zuqc ndau wuov ninh mbuo nyei study, ninh mbuo zaah mangc naaiv lungh ndiev naaiv, ninh mbuo zaah mangc, ninh mbuo gorngv ndau wuov fu'jueiv mv maaih die nyei biauv zong naaic, cuotv daaih m'deix fu'jueiv naaic nzengc mingh zoux waaic sic gauh camv deix, mangc nzengc oc. Aengx ninh mbuo mangc naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaic maaih 18 million dauh fu'jueiv yiem naaiv mv maaih die. Maaih deix weic zuqc die biaux mingh guangc ninh mbuo nyei maa liuz mingh daaih mv jiu, mv benx goux nyei sueih-binc fu'jueiv naaiv haaix yaac sueih-binc oc. Naaiv nyungc hmuangv doic ninh mbuo nyei fu'jueiv naaic gauh mv haih nitv, mv haih ndau wuov maiv mienh dorh jauv ndau wuov, ndau wuov haih ndau wuov mingh yangh dorngc jauv nyei. Weic zuqc maiv nyungc zeiv zuotc oc, maiv nyungc zeiv longx zuotc naaic, ninh mbuo zuotc zeix zaangc, zuotc duqv horpc wuov deix yaac guai gau, zuotc mv horpc wuov deix naaic gengh zoux waaic gau. Weic zuqc ndau wuov maiv nyungc zeiv mangc. Mv baac mv dauh Janx ninh fiev norm article, ninh mbuo article mv kuaaiv fienx ninh gorngv, mv baac nzauh jiex, hnyouv mun jiex naaic se dongh wuov 43 dauh die naaic, mv funx ninh mbuo nyei gong naaic jienv. Leiz se ninh mbuo nyei zoux ndaam mengh zoux norm die mv baac ninh mbuo mv joux, ninh mbuo sueih-binc ninh mbuo fu'jueiv haaix oix zoux mv njaaux. Gorngv taux naaic, yaac aengx weic laaix deix i ziex hnyangx, Ziouv Tin-Hungh mbiaangx yaangh cuotv ziex nyungc ndau wuov zoux bieiv nyei mienh ndortv. Zoux bieiv nyei mienh ndortv. Ziex dauh Janx-Meigaa maaih mengh maaih hoc haic oc. Ninh mbuo ziouc naaic ndortv njiec weic zuqc ninh mbuo gan gau Tin-Hungh piatv mingh. Ninh mbuo mv gan longx Tin-Hungh oc, ninh mbuo piatv mi'aqv. Daauh dauh, ninh mbuo heuc Robert Morris nor, mbuo haiz jiex nyei fai? Ninh jiu-baang naaic hlo gau, maaih mengh zunh doz gormx lungh ndiev, mienh muangx haic. Ninh bingx jienv ninh nyei zuiz, ninh mv bun mienh hiuv. Nqa'haav ninh mbuo lorz buatc daaih, yiem 1980 wuov hnyangx, ninh gan dauh fu'jueiv lunx gau 12 hnyangx, beiv norm beiv jangx naaiv duqv 12 hnyangx, ninh gan dauh fu'jueiv, dauh sieqv. Ih zanc dauh sieqv hlo daaih, zungx duqv daamv daaih ziouc naaic gorngv cuotv ninh nyei mengh dauh yiem naaiv mbapc daaih njiec ga'ndiev maiv oc. Ninh mbuo gorngv, the bigger you are, the harder you fall. Mbuo faaux hlang, norm mengh naaic bun mbuo mv dungx hnamv faaux hlang cung oc. Faaux hlang cung naaic mbuo ndortv nyei gengh mun nyei.